Ta-da! Hey, Zdravo vojsko oštrih olovaka, zdravo kolono đaka u septembarskom maršu. Leva, desna, desna, leva, čuje korak kako peva. Leva, desna, desna, leva, čuje korak kako peva. Pozdravit će vas svi, ko prave vojnike, i mame i tate, i bake i čike, ko prave regrute što ozbiljno ćute, učitelji, generali i čike desetari. Sve divizije đaka i sve đačke trube smestit će lepo u đačke klupe.